Sanibonani molweni namkela kweza sithi vini ngesixhosa. Usibongile ke uKwenzo guys, ubalisela uKwenzo ke ngetoyitoyi kazama and yena uthi akayifuni lonto. uKwenzo ukutheke itoyitoyi kukuzitsalela nje amanzi ngomsele makazame enye indlela yokuzilwela. Usibongile uthi yena ufuna nje ukulungisa i-relationship yakhe notatakhe, enye nenye uzayiphosa nje kuThixo ngoba akaqondi uba utatakhe uyomxolela na. uKwenzo uthe angathethi kanjalo, utata wakhe uyamthanda and uyintandokazi yakhe, uyacaphuka nje, udinga nje ixesha and usho very soon uzobuyela esikolweni ngoba uhlakaniphile kwaye unetalente. Usibongile uthi uziva esisiphoxi kuye qho efumana i-chance uyamphoxa. uKwenzo uthe kulula ukuphoxa abazali xa ulithemba lokuqala lokugqibela kubo. Usibongile ke yena ke uworried nangozama, kodwa ke uKwenzo uthe angamhoyi uzama, zininzi indlela zokusombulula izinto ngaphandle kokulwa. Watsho ke guys emgona ke apha ngakuye emsondeza. KwaDlamini unjengayo noPhetheni bathi bazincokolela babuzana ngento zoba uJabu bamgqibeleni bathe besevaleyo bafaka itoyitoyi sitsho phandle, kanti ngozama uthethu njengayo uyovala iminyango babe sebephakathi. Babe besithi ke apha size thina sizosapota uSibongile Imbambo lo nina enidlala ngaye niyile family nale company. Namhlanje nizobhatala imali kaSibongile. Watsho ebiza ke ichomi yakhe uba mayingene ke. Ithe ingena ke ichomi yabe ingena iphethe ipaint, wayithatha uzama wayigalela esitulweni khange babhilive njengababheke lapha. Uthethu njengaye hayi ke zanibizela amapolisa mna nihambe nivele ejele. Wavele wathi uzama sivalele apha ingoku amapolisa njengangoku batsho besondela njengabe bebhekele beyinto eboyama ngasedongeni ngoba bayoyika and abantwana balapha njengangoku babathembise ke ngokubuya bethi sizabuya njengale paint xa siphinda sibuya. Nabo ke befika kwaKwenzo, uKwenzo zihlalele noSibongile bethovana unjengaye nomkakhe banqonqoza wovula ke uKwenzo xa ebengenayo kwabe sithi unjengaye kuhleke ngoba esize ngaye apha ukhona. Phetheni wayebuza uba uKwenzo uyayazi uba nale ntombazana yenzeni, ithumele abantu uba bazobamosha iofisi yakhe. Waziphendulela ke uSibongile esithi khange nje yenze loo nto mnama. Phetheni uthe bangapho Sibongile Imbambo esibaziyo ngaphandle kwakho, aba bantu bebekrabalaza phaa bebiza igama lakho. Njengaye uthe yena uphoxekile etsho uKwenzo abesembuza ke noba ebezazi na iiplans zakhe. uKwenzo uzamile kubaxelela uba yonke le nto yenzekileyo ibingezo plans zikaSibongile. Phetheni uthe if kunjalo ke bekunguVusi ngoku esizisele lenye okwenguJabu, ngoku sekungulo. Etsho ke emsefa ke ethi kufuneka ndidile nalona ke ngoku. Bekushiye kancinci ke guys uba angambizi ngento ngendlela le am-undermine ngakhona uSibongile. uKwenzo uthe andithi ndiyakuxelela uba umsulwa uSibongile kuyo yonke le nto. Ichomi yakhe izamile ukumconvinsa nimhlohla ukuba mabayostrayikha. uSibongile wazama ukumnqanda kwacaba ke uthela amanzi emqolweni wetata. noSibongile ke ungqinile esithi yile nto ndilapha mama bendicinga uba xa ndingekho uzama ngeke aqhubeke nale nto. Phetheni uthe kodwa ke okusalayo beze phaa ngegama lakho. Unjengaye uthe so aba bantu ziitshomi zakho, izokunceda ke into yokuba wena ubanqande. Uvumile ke guys uSibongile esithi yebo. So kubi ke guys, hayi uPhetheni soze amamkele uSibongile akamfuni. Asazi ke guys bizawuphelela phi ke into kaSibongile nozama nonjengaye. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singekhomenta futhi bye.